Sebelum Nabi dibangkit, manusia dengan manusia hana jroh hubungan. Ureuëng seunang ngon geutanyoe miskin hana hubungan. Pakon hana hubungan? Nyang miskin jra laju, nyang seunang dikuasa ateueh ureuëng miskin. Ureuëng rayeuk ngon ureuëng ubeuet hana aman, nyang ubeuet diinjak laju, nyang rayeuk teutap melakukan ureuëng nyang lakukan peunderitaan. Masa sebelum lahir Rasulullah mantong masa jahiliyah, ureuëng carông kira-kira ditindas ureuëng nyang menyangkut ureuëng bodoh, ureuëng kaya ditindas ureuëng miskin, lalu kemudian ureuëng nyang kira-kira berperan ditindas ureuëng nyang lemah. Di antara ayat ataupun kalam Allah yang terdapat di dalam Al-Quran, na padub-padub boh ayat nyang neurangkul lé Allah ataupun dengan kata laén neuikat satu dengan dua. Yang pertama ayat atiullaha wa atiur rasul. Yang kedua ayat aqimis salah wa atuz zakah. Yang keulhèe di antara jih ayat anisykur li wa liwalidaika. Jamaah yang terhormat, geutanyoe ingin maklum di antara hikmah yang terkandung dalam lhèe macam nyang neuikat lé Tuhan. Yang pertama, Allah mengikat kalimat, yaitu mengakui dan menjunjung tinggi perintah Allah dan perintah Rasul yang kedua. Hana lepas satu dengan hana kedua, han geukira kedua dengan hana meuikot nyang satu. Artinya penuh dengan taat terhadap Allah, tetapi dalam taikuti bagaimana maksud taat dengan Rasul, maka dianggap masih pincang. Jamaah yang terhormat, umat awai Allah diakui, Rasul Muhammad han diikuti. Demikian pula aturan Quran tayakini dan kemudian aturan Nabi masih diragukan. Dalam ayat tersebut neuikat atiullaha wa atiur rasul. Pakon meunan? Supaya sifeuet keuleumahan, keuhinaan, keukurangan bak manusia nyak gadôh. Di ayat nyang laén, "Duribat alaihimuz zillatu wal maskanah ainama suqifu." Beurangkasoe mantong, beurangkapat mantong, beurangkajan mantong, beurangkapeue jabatan nyang disandang lé ureuëng neupeugah lé Tuhan. Teutap beurangkapat dan beurangkasoe na gata, teutap dalam posisi adalah alaihimuz zillatu wal maskanah. Lam nilai lôn gata ureuëng hana sapeue na, dan lôn nilai lôn gata adalah ureuëng nyang kira-kira hina. Jalan untuk supaya nyak gadôh dua sifeuet nyang hana gét nyoe, hablim minallah wa hablim minannas. Kalimat hablim minallah adalah itu atiullah. Lalu kemudian juga aturan nyang neupeutrön lé Allah Taala keu langsung antara ilmu Allah dan kalam Allah iteurimong lé bandum ureuëng, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala neupeugét wasitah, wasilah dengan neupeutrön syariat, yaitu neubangkit rasul. Rasul lagée nyang ka maklum adalah neuangkat lé Allah Taala sidroe makhluk dan hamba neuh. Nyang makhluk dan hamba nyang neuangkat nyan adalah daripada jeuneh manusia, kemudian untuk menyampaikan aturan dan ketentuan nyang ka lheueh neupeutrön lé Allah Taala, sama dengan keu Allah ka taikuti, keu Nabi ka taturuti. Ka teumasok adalah hablim minallah sebagai hamba, dengan adalah makhluk, dengan geutanyoe ngon Allah sebagai Khalik, dan geutanyoe sesama manusia teuh ka lheueh na, kiban sesama manusia ka na. Atoran syariat antara sidroe manusia dengan sidroe manusia, ngon kareuna bangkét Nabi neuatô lé Allah. Atoran udeb rumoh tangga gob ngon rumoh tangga geutanyoe, sehingga neuatô meulalui syariat neumé Nabi. Harta nyang na lam jaroe gob ngon harta dalam jaroe geutanyoe neuatô lé Nabi kiban cara harta lam jaroe gob beujeuet keu harta lam jaroe geutanyoe nangko. Demikian pula peue atra nyang na bak teumpat gob beujeuet tamiliki lé geutanyoe. Syariat mengatur ureuëng nyang na bak sidroe ureuëng kiban beujeuet keu ngon keu geutanyoe, neuatô meulalui peurnikahan. Harta nyang na bak sidroe ureuëng kiban jalan beujeuet icok lé ureuëng laén, neuatô deungon keuturonan dan deungon peurkawinan. Lalu kemudian juga seunang nyang na bak ureuëng laén kiban cara beujeuet teunikmati lé tanyoe melalui dengan nyang laén, dengan jual beli. Sehingga inilah sudahnya aturan antara manusia dengan manusia jroh disebabkan karena adalah Rasulullah ka teuka. Bukti, sebelum Nabi dibangkit, manusia dengan manusia hana jroh hubungan. Ureuëng seunang ngon geutanyoe miskin hana hubungan. Pakon hana hubungan? Nyang miskin jra laju, nyang seunang dikuasa ateueh ureuëng miskin. Ureuëng rayeuk ngon ureuëng ubeuet hana aman, nyang ubeuet diinjak laju, nyang rayeuk teutap melakukan ureuëng nyang lakukan peunderitaan. Masa sebelum lahé Rasulullah mantong masa jahiliyah, ureuëng carông kira-kira ditindas ureuëng nyang menyangkut ureuëng bodoh, ureuëng kaya ditindas ureuëng miskin, lalu kemudian ureuëng nyang kira-kira berperan ditindas ureuëng nyang lemah. Ini adalah ciri khas jahiliyah. Teuka Nabi, hal tersebut mengatur dengan agama. Meunyoe nan adalah jroh hablim minan nas, manusia ngon manusia. Hal lé jeuet susah, péng le, bék yo teukeue jicui gob, karena huköm jimeucue ka teularang. Geutanyoe kira-kira seunang dengan keluarga, bék tapike jeuet jak reupah lôn laén cok, karena diatur dengan aturan perkawinan. Demikian pula yang menyangkut dengan hal yang lain. Kalau demikian, mengikuti aturan Allah dan mengikuti aturan Rasulullah. Ngon aturan Rasulullah, hablim minallah ka langsung, hablim minan nas ka jadi. Maka karena nyan layak sekali Allah neuikat, yaitu atiullaha wa atiur rasul. Dua, singkat-singkat sesuai dengan waktu. Aqimis salah wa atuz zakah. Seumayang neupeuwajéb, zakeuet neupeuteuntée lé Tuhan. Lam jumlah-jumlah zakeuet seumayang hubungan manusia dengan Allah, zakeuet hubungan manusia ngon manusia niko. Geutanyoe ngon Allah sebagai Allah sebagai Khalik, geutanyoe manusia sebagai makhluk, kiban tapeugét hubungan antara satu pihak zat yang lemah dengan yang kedua adalah zat yang kuat. Satu pihak adalah zat yang fana, dan lakukan hubungan dengan zat yang kadim. Satu pihak zat yang bodoh, dan lakukan hubungan dengan zat yang rayeuk, sama dengan dia, Allah Taala neuyue peugét hablim minallah. Gata ureuëng gasien, lôn kaya, tapi gata nyang gasien beuna hubungan ngon lôn kaya. Kiban aturan, lagée aturan droe niko. Aturan jahiliyah adalah ureuëng kaya hubungan ngon ureuëng gasien hana. Sebab paléng-paléng teuk meunyoe di ureuëng gasien, ijak cu atra ureuëng kaya. Tapi dengan karena na memang aturan nyang neumé lé Allah Taala neupeugah beuna hubungan gata dengan lôn, yaitu pakri, gata ureuëng kaya, lôn bri leubeh rezeki bacut, sidroe trih hamba lôn ureuëng gasien, lôn bri bacut rezeki jih padahai hana le, harta nyang na ku zakeuet bak gata, jok keu jih biôh. Sama dengan di jih sudah na hablim minan nas. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, di antara zakeuet dengan seumayang, itu juga hal yang memang mengikat di satu sisi, hablim minallah, manusia dengan Allah, di lain pihak adalah hablim minan, yaitu manusia dengan manusia. Zakeuet nyang di dalam jih ada kala zakeuet mal. Nyang di dalam jih ada kala zakeuet nyang menyangkut dengan kira ternak. Nyang di dalam jih ada kala zakeuet nyang menyangkut dengan kira-kira, nyang menyangkut dengan kira-kira penghasilan galian, meunan dan seterus jih. Termasuk di dalam jih adalah zakeuet nyang mengikat dengan fitrah. Jemaah yang terhormat, fitrah salah satu daripada juga diberi nama dengan zakatul fitri. Yang pertama, dia nama zakat, satu makna. Yang kedua, diikat dengan fitri karena dia mengikat dengan waktu dan tempat. Karena hana payah bayeue zakeuet di ujong kon puasa. Hanya keunong zakeuet di ujong Ramadan dan pelaksanaan pengeluaran dan penggunaannya adalah di ujong Ramadan. Sehingga adalah jih hubungan manusia dengan manusia bak na, hubungan manusia dengan Allah karena ka neuyue ka ipeubuet, óh ka lheueh neuyue peubuet lé Allah Taala, kon bi zakeuet untông keu Tuhan. Allah neuyue mantong tabi zakeuet lé gata hai hamba lôn, teutapi zakeuet nyang lôn yue bi kon keu lôn, pakri cit tajok keu hamba lôn nyang laén. Gata nyang keunong zakeuet fitrah ureuëng kaya. Ureuëng nyang teurimong zakeuet fitrah kon ureuëng kaya, kadang-kadang ureuëng miskin. Meunyoe nan ngon uap kaya gata, sama dengan ureuëng laén juga turut mengurangi penderitaan. Ngon uap seunang gata, ureuëng laén kureueng bacut keususahan. Inilah nyang kira-kira seakan-akan atra lôn nyang lôn keubah lam jaroe droe keuh jok bacut keu ureuëng laén zakeuet nyang menyangkut dengan fitrah. Maka layak sekali juga diikat, yaitu aqimis shalah wa atuz zakah. Jemaah yang terhormat, zakeuet fitrah merupakan salah satu daripada hal nyang wajib. Takaran nyang geupeugét dan tabaca di dalam tulisan, yaitu wajib zakeuet fitrah neupeugah lé baginda Nabi, ukuran jih sa'an. Wajib zakeuet fitrah adalah sa'an. Itu takaran. Jeuneh keunong zakeuet fitrah ini bervariasi. Mengingat isi Quran na dua macam. Kalam baginda Nabi na dua macam, na nyang qat'i, na nyang kira-kira kon qat'i, Teungku. Artinya, na nyang ayat nyang makna jih hana pat peugét-peugét peumikiran, hana pat tamong peumikiran masukan, tapi lagée droe jih geukheun ayat qat'i, na ayat nyang kira-kira jih meunoe sang meudeh sang. Bak ayat nyang sang-sang meunoe sang-sang meudeh, nyoe hinoe teumpat tamong kira-kira memberi makna nyang geuistilah lam geutanyoe meurunoe, yaitu ijtihad hasil daripada mujtahid. Maka dengan karena nyan, di dalam menentukan jeuneh zakeuet putra, karena baginda Nabi na dua lhée macam nyang na meututoe, maka lé ureuëng nyang memberi makna tutoe baginda Nabi. Karena baginda Nabi na meututoe dengan saboh kata-kata nyang hana pasti tahkok, tetapi adalah makna jih sa'an meututoe Nabi, saboh sa'. Padit saboh sa' 1 kilo, padit saboh sa' 2 kilo, padit saboh sa' 3 kilo, bahasa-bahasa ngambang. Lalu lahirlah kira-kira menganalisa. Di dalam membayar zakat, sebahagian daripada ahli nyang hak mengerti bahasa dalam bahasa zakeuet, kalam Allah dan tutoe Nabi, teuntée nyang ahli menguasai ureuëng nyang cukup alat. Ureuëng nyang hana cukup alat untuk menguasai, teutap taikuti mantong lagée nyang ka lheueh geukuasai lé ureuëng kuasai. Geutanyoe han ék tameungerti bahasa nyan. Taikuti mantong adalah peue tanyoe ureuëng nyang meungerti bahasa nyan nangko. Bila sidroe dokto jimeungerti bahasa tulisan, nyoe nan ubat keunoe sakét, meunyoe nyoe nan jih ubat sakét ulée. Meunyoe nyoe nan jih ubat sakét pruet. Geutanyoe nyang hana tateupeue nyan nan keunan peureulée, ikuti mantong peue tanyoe dokto nangko. Keutimbang deungon tabaca mantong nan ubat, tajak lakée bloe, padahai tulisan nyan keu ubat sakét ulée, watée tajak bloe jeuet keu ubat sakét pruet nangko. Takheun teuk hana göt ubat han puléh. Salah nangko. Pakri cit lé geutanyoe mantong nyoe nan ubat keupeue? Geukheun lé ureuëng kheun. Periksa. Meunyoe jinoe agak sedikit mudah nangko. Meunyoe ilée agak bacut payah. Nama obat nyang kana tersebut itu jareueng dengan bahasa geutanyoe, ngon bahasa droe nangko. Maka sama dengan nyang leubeh menguasai nyan nan keunoe manfaat, nyan dokto nangko. Tapi jinoe adalah juga hasil dokto ka dikembangkan nangko. Kalimat nyang nama ubat dengan nama tersebut, tapeucok HP, tabuka. Tulisan nyang na tateugon, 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 iteubiet. Ubat nyoe faedah jih u pulen. Nyoe kon dokto peugah nangko, HP peuteubiet nangko. Tetapi atra nyang kana di sinan, itulah analisa ureuëng teuga. Karenanya, peue atra tabi keu zakeuet fitrah. Karena Nabi na meudua lhée macam nyang meututoe, di antara tutoe Nabi, zakeuet fitrah wajéb adalah min, min neupeuphon lé Nabi, dari rutabin, min tamarin, min zabibin, min sya'irin, bahasa Nabi. Artinya, peuet macam sagai. Laén bak nyan hana meucukot. Bak teumpat nyang laén na nyang meucukot lom, dari peuet macam na teumasok lagée barang min tu'min yuftah. Na tu'min dan na min aqitin. Maka dengan karena na bervariasi, na dua lhée macam bahasa baginda Nabi, lé maséng-maséng mujtahid, lé maséng-maséng ureuëng nyang ahli teupeue, geucok hase keusimpulan meunurot droeneuh nyan. Menurut daripada ureuëng nyang cok kesimpulan. Soe nyang cok kesimpulan? Teuntée ureuëng nyang ahli jeuet cok kesimpulan. Geutanyoe maklum nangku. Ureuëng nyang ahli jeuet cok kesimpulan nyang tadeungoe gah bak ureuëng awai, kon geutanyoe taakui gobnyan tukang jeuet. Karena untuk tateupeue droeneuh nyan jeuet cok kesimpulan tanyoe han troh teuh. Lé ureuëng-ureuëng nyang seb syarat geuakui nyoe nyan ureuëng nyang ka memenuhi syarat adalah ka maklum bak geutanyoe. Nyang pertama adalah Hanafi, Maliki, Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Peuet droe ureuëng nyoe lé ureuëng nyang ahli-ahli ka geuakui dan ka geupeugét penyelidikan, peuet droe ureuëng nyoe nyang ahli bahasa nyang gampang. Nyang laén kon hana ahli, han gét lumpang adak beutôi, teutapi meuputa bacut bak peugét peungeurtian. Tapi peuet droe ureuëng nyoe adalah lumpang, teupat, dan bahasa agak mudah dalam memberi pemberian. Maka geukheun teuk lé ureuëng kheun, "Peganglah kita kepada satu daripada empat." Kemudian geutanyoe peue atra tacok, nyang kana bak geutanyoe peue atra. Pedoman nyang neukeubah lé ureuëng keubah awai bak geutanyoe peue na, nyan tacok. Bak nanggroe nyang pedoman geukeubah lé ureuëng laén pedoman nyan, nyan geumumat. Pedoman nyang na bak nanggroe laén adalah nyan nyang na, nyan tamumat. Pedoman nyang na bak nanggroe droe teuh meunyoe na 20% nyang ék kuasai, 80 han ék nangku. Umpama, Aceh dan Indonesia adalah geutanyoe peutunyok jih atra Syafi'i nangku. Paleng-paleng nyang ék kuasai adalah atra Syafi'i 20 nangku. 20% nyang ék nangku. Seleubihnya kureueng ék nangku. Lalu bak nanggroe nyang laén keuneubah nyang keubah atra Hanafi. Nyang ék kuasai atra Hanafi 20%, mungken nyang laén juga lagée tanyoe cit han peunoh. Bak daerah nyang laén kadang-kadang memang daerah nyan ureuëng nyan geukeubah kitab kira-kira Maliki, maka iéleumé ureuëng nyan Maliki, pakon. Gurée ilée ureuëng Hanafi, anté na murit ureuëng ahli Hanafi, anté geupeugét kitab geukeumbangkan kitab Hanafi. Lalu kemudian na aneuk didik santri-santri Hanafi nangku. Balek supaya tateupeue bak gob, pareksa inoe di Aceh nangku. Ureuëng Aceh, ulama-ulama Aceh bandum jih Syafi'i nangku. Sama dengan adalah santri pi santri Syafi'i. Kemudian di miyueb nyan juga harus Syafi'i nangku. Di miyueb nyan juga harus Syafi'i. Tatanyong padit persen nyang ék kuasai asoe mazhab Syafi'i. Ureuëng Aceh nangku. Niet that persen nangku. Meundadakan peukri, salang atra nyan sajan teuh han ék takuasai nangku. Kemudian apabila barang sajan teuh han ék takuasai, kon salah bék lé tangieng barang laén, tatakot leubeh lom han ék takuasai nangku. Ilong beu-o lôn dong bak Syafi'i, bah lôn dong bak Hanafi. Hana salah nangku. Tetapi apakah memang sudah matang geutanyoe akui dan maksa jih ka abéh taikuti kiban, kiban, kiban bak barang nyang teuneuk seutôt? Meunyoe ka ék takuasai, silakan. Meunyoe han ék, piôh ilée nangku. Maka di dalam zakeuet fitrah, Hanafi peuet macam, leubeh manyang jeuet. Meunyoe nan geutanyoe Aceh han keunong lam bahasa Hanafi nangku. Karena geutanyoe kon tamarin, kon tamar, boh keurma tho, kon rutab, boh keurma udeb, kon syair dan kon zabib. Nyan na bak tanyoe harus tu'mun bri. Meunyoe nan tabi nyang kon peuet macam nyoe, meunyoe di Hanafi neukira hana meumada keu zakeuet fitrah. Sudah. Kemudian, anté troh bak Syafi'i. Droeneuh nyoe adalah tamah meumada dengan adalah makanan nyang yuqtatu bih. Makanan nyang jeuet keu makanan ureuëng pakek nyang terbanyak nangku. Nyang geukheun terbanyak adalah kon terbanyak yum. Nyang terbanyak, terbanyak ureuëng pakek. Sang lam kitab meunan geutuléh. Ureuëng nyang umum ureuëng pakek makanan yuqtatu bih. Makanan nyang umum ureuëng pakek. Umum ureuëng pakek, le ureuëng pakek nyan kon barang nyang leubeh tinggi, yaitu barang nyang yum meuhai. Takeudi umpama jih boh anggor ngon breueh meuhai anggor nangku. Apakah nyan takira nyang paleng gét tabi nangku? Meunyoe bak Syafi'i hana nangku. Pakri cit di ureuëng nyoe adalah nyang banyak ureuëng pakek. Nyang banyak ureuëng pakek di Aceh breueh. Meunyoe nan keu zakeuet fitrah pih bi breueh. Karena pakon meunan kitab nyang ka keubah di Aceh dan meunan teungku nyang tukang peurunoe atra nyang na di Aceh nangku. Salah nanggroe laén? Han. Sudah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila ka teujadi lagée nyoe, dalam kira-kira Syafi'i geuyue bri adalah tu'mun, makanan. Dalam Syafi'i adalah la yajzi'u geukheun. Han meumada seurah qimah. Jok yum keu zakeuet fitrah, jok péng. Hana mé breueh keu zakeuet fitrah, Syafi'i han akui. La yajzi'u niku. Jamaah yang terhormat, kalau demikian, menjelang sibuleuen teuk kan menghadapi dengan Ramadan, di ujong akan troh fitrah. Peue atra nyang tajok keu fitrah, yoh gohlom tapike peue atra tajok, sawa geutanyoe. Lôn ureuëng Syafi'i, ureuëng Syafi'i. Lôn ureuëng Hanafi, ureuëng Hanafi. Pakon takheun Syafi'i? Gurée ureuëng Syafi'i. Pakon takheun Syafi'i? Kitab-kitab Syafi'i. Pakon takheun Syafi'i? Aturan yang berlaku Syafi'i. Sama dengan kita orang Syafi'i. Kemudian apabila kitab nyang na di sinoe aturan Syafi'i, di dalam Syafi'i geutuléh, "La yajzi'ul qimah." Han meumada jok yum. Pakri cit harôh jok kira-kira jih beunda. Peue beunda? Nyang paleng le geutanyoe di Aceh, breueh. Meunyoe nan, Syafi'i keu zakeuet fitrah barô geukheun ka aqimis shalah wa atuz zakah, bri breueh. Sudah. Bak nanggroe nyang kira-kira kon Syafi'i, ureuëng Hanafi, watée geujok fitrah pakri, jeuet meunyoe kon rutabun, geujok tamarun, meunyoe kon tamar, geujok kira-kira sya'irin, meunyoe kon sya'ir, geujok kira-kira jih nyang menyangkut dengan zabib. Satu daripada empat dah geujok jeuet. Sudah. Kemudian ini adalah menentukan jenis peue atra nyang tabri keu zakeuet fitrah. Kesimpulan singkat, geutanyoe ureuëng Syafi'i bri keu zakeuet fitrah harôh makanan pokok. Peue atra makanan pokok? Makanan pokok adalah breueh. Meunyoe nan makanan pokok breueh, harôh tabri keu zakeuet fitrah breueh. Pakon keu jeuet meunan? Karena ureuëng mandum jih pajoh bu. Meunyoe tajok kon breueh sama dengan walaupun leubeh nilai harga, tetapi han jeuet keu makanan pokok. Toh contoh nangko. Boh manok le i rumoh nangko. Keu eungkôt pajoh bu jareueng jeuet bak ureuëng tanyoe nangko. Peubloe boh manok, bloe eungkôt masen nangko. Padahai adalah gizi jai that boh manok nangko, ngon eungkôt masen nangko. Kemudian adalah peubloe kaméng, bloe eungkôt nangko. Padahai saboh kaméng meunyoe tapajoh di na jih kira-kira jih meuteumé jih kira-kira geujroh. Untuk menambah dan untuk nu. Tapi karena tapajoh eungkôt, ubit bacut teuk nangko. Man pakon meunan? Meunan droe tanyoe nangko. Tateut boh manok hana mangat pajoh bu. Tapi eungkôt adak masen pih cocok. Meunyoe nan, keu zakeuet fitrah peue tabri adalah breueh. Pakon ureuëng teurimong tajok nyan geupakée. Adapun bak mazhab Hanafi, laén pike eunteuk nyoe kiban. Mengingat nyan geupakée di ureuëng nyang ka tajok, maka deungon seundiri jih bak Syafi'i harôh jok breueh. Sudah aman. Padit bak Hanafi, bak Hanafi jeuet jok satu daripada lhée, satu daripada peuet. Jeuet tamar, jeuet rutab, jeuet syair, jeuet zabib, terserah. Kemudian bila bak geutanyoe Aceh tajok boh kurma keu zakeuet fitrah nangko, lheueh tajok ho geumé lé ureuëng gasien nangko. Neupajoh keu bu cot uroe hai theun nangko. Keuneuk peugét keu bu singoh beungoh raya sama na sakét pruet cit nangko. Ulam nyang tajok boh zabib dan boh-boh laén, boh syair, leubeh lom hai theun. Meunyoe meunan, han jeuet tapeulaku lagée nyan keu geutanyoe nangko. Ék salah nyan keu zakeuet, beutôi nangko. Karena Hanafi nyan dasar dan bak nanggroe nyang pajoh nyan. Meunyoe meunan teulapeh lé nangko. Nanggroe toh tinggai geutanyoe, nanggroe nyan pajoh makanan nyan dasarkan Hanafi nyan tajok. Nanggroe nyoe tinggai geutanyoe, peue atra makanan nyoe, nyoe tapakat jok. Keusimpulan, geutanyoe tinggai barokon bak nanggroe pajoh boh tamar, pajoh boh zabib, pajoh boh rutab, pajoh boh syair, bak nanggroe nyan tinggai barokon. Antai tamong buleuen Ramadhan bak ujong peue atra tabri keu zakeuet fitrah, nyan nangko. Antai tawoe keunoe u Aceh bék pakat yue bri zakeuet fitrah bak ureuëng Aceh yue boh nyoe nangko. Harôh taboh keu zakeuet fitrah geutanyoe boh kurma, lôn tinggai deh 20 thon jéh jipakat boh nangko. Nyoe hana bijak nangko. Pakon geutanyoe tapakat boh boh kurma keu fitrah sidroe dulu lah, ipajoh nangko. Baik nyang menyangkut dengan makanan jasmani atau nyang menyangkut dengan makanan rohani, Teungku. Makanan jasmani tanyoe, Teungku, makanan rohani pakri. Na aliran ideh nanggroe laén, eunteuk woe keunoe u Aceh bak pakat udeb aliran nyan, Teungku. Lagée tabri pakat bajôh gandom bak ureuëng Aceh, payah taubah blang lé teumpat tanom padé, Teungku. Man pakri cit, geutanyoe hai tabajôh lé breueh pakri, bajôh gandom sidroe, Teungku. Pi bék jak pakat lam gampông, pakat tanom gandom lam blang bék lé padé, Teungku. Nyoe sunggoh hana bijak, Teungku. Pakri cit eunteuk woe keunoe lagée hinoe, Teungku. Eunteuk tajak nanggroe jéh lagée hideh, Teungku. Meunan atoran, Teungku. Geutanyoe hinoe di Aceh, poh padit ilop mata uroe, Teungku. Nan that buka puasa. Geutanyoe hinoe di Aceh, poh padit teubiet fajar, nan imsak. Meunyoe nan imsak kon kareuna poh 6, poh 5, buka puasa kon poh 7 kureueng 10, buka puasa ilop mata uroe. Sidroe ureuëng dalam penerbangan makri, Teungku. Sidroe ureuëng dalam penerbangan, hinoe po barat, Teungku. Meunyoe kira-kira hinoe poh 5, Teungku, sijeuem tapo teuk, 2 jeuem paleng teuga ka buka puasa. Seudangkan teuteupeu ngon peusawat 2 jeuem u barat, paih poh 7 kureueng 10 mata uroe meutipék mantong teutangieng ngon peusawat. Jeuet buka puasa? Ha. Hai deh gampông kamoe poh 7 kureueng 10. Ya, miet neuk buka woe lom keunoe, Teungku, jeuet, Teungku. Tapi bak nanggroe nyan teutap preh, pajan teupreh, sehingga eunteuk ka ilop mata uroe. Meunyoe meunan, geutanyoe jak u barat, treb buka puasa. Meunyoe ngon peusawat teuplueng, Teungku. Na peureulée babagah buka puasa, plueng ibarat u timu, Teungku. Aleuh pajoh sawoe ideh Makkah, po keunoe, Teungku. Hana troh 12 jeuem ka watée ilop mata uroe inoe, buka aju hana peue-peue, Teungku. Beginilah kira-kira dalam aturan tersebut. Meunyoe nan, inilah nyang kheun bék bak gampông taduek lé tanyoe pajoh breueh, pakat jak pajoh gandom, Teungku. Hana gét bijaksana kheun, kon salah, Teungku. Pakon gét that pajoh gandom, Teungku, hana keunong kira-kira gula, hana le that peue nyoe, man dina awak pajoh gandom mantong na peunyakét gula. Datéh that jai peunyakét kencing manéh tu, taubah keudeh. Panyang that proses, Teungku. Tanoh nyang kana jeuet pula gandom, payah pula laén, payah ubah lé lahan. Alat traktor nyang kana payah ubah, kemudian bijéh payah li mandum. Maka semuanya teknik kerja payah ubah mandum. Treb. Nyang keujeuet eunteuk troh u Aceh pakat pajoh gandom, han gét lagot neukat nyan, Teungku. Pakon? Ureuëng hai mé, Teungku, beuoi, Teungku. Maka lam hai nyoe, meunyoe geutanyoe woe luwa nanggroe, bék pakat pajoh makanan jasmani atra luwa nanggroe, bék pakat bri keu ureuëng Aceh makanan rohani atra luwa nanggroe, Teungku. Peue cit pajoh nyan jok mantong, Teungku. Kana nyoe pih hana salah. Padit takaran. Bak Hanafi peuet macam, bak Syafi'i leubeh nibak peuet jeuet boh breueh. Padit takaran? Sa'an. Sa' itu makna bahasa Nabi, Teungku, bahasa Arab. Padit sa'? Dalam mazhab Syafi'i, sa'an dumnoe ukuran. Dalam mazhab Hanafi, saboh sa' dumnoe ukuran, Teungku. Aneh, Teungku. Pakon aneh? Inilah tempat ijtihad. Karena kon huköm qat'i. Padit sa', Teungku? Geutanyoe kheun sigantang. Ataupun geutanyoe kheun siré teungoh, Teungku. Nyoe bervariasi, Teungku. Sigantang, siré teungoh di na le, kadang-kadang aré ubit, kadang-kadang aré rayeuk, Teungku. Sehingga dalam kitab geutuléh deungon bahasa nyang leubeh teupat, leubeh mudah, leubeh singkat. Hana geukheun padit aré, hana geukheun padit gantang, geukheun padit kilo, Teungku. Karena meunyoe kilo ban saboh donya sadub 10 on, Teungku. Lam bahasa kitab geukheun teuk gharama. Gharama itu on makna jih. Dalam mazhab Syafi'i, wajéb zakeuet fitrah breueh saboh sa' kira-kira padit? 2750. 2750 gharama. Jadi nyang aré-aré jih, Teungku. Makna 2750 gharama, 2750 gram. Sama dengan 2 kilo 7 on siteungoh. Siré, meunyoe aré trieng ka seb, Teungku. Meunyoe aré ubit lom pakri, han seb, Teungku. Meunyoe nan padit ukuran fitrah, 2 kilo 7 on siteungoh, Teungku. Siré teungoh, siré teungoh di Aceh sikureueng boh mok, nyang biasa 18, 2 kilo 4 on, Teungku. Nyoe kacok nyang muktamad, Teungku. Bék pike-pike ateueh peundapat adalah saboh jamaah, Teungku. Paham ateueh paham aksarun, Teungku. Meunyoe nan bak geutanyoe pakri, lam kitab Jawa geutuléh, yaitu arba'ati hafadat, yoh bahasa Arab. Basa ureuëng Aceh, peuet boh ceukong ureuëng nyang seudang. Kon peuet boh reugam Teungku. Ureuëng seudang bék raya that paleuet, bék halôh that paleuet. Peuet boh ceukong peunoh-peunoh, nyan kira-kira jih saré teungoh leubeh bék. Meunyoe meunan, meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh, meunyoe kira-kira saré teungoh, 16 on, tamah 8 on, 2 kilo 4 on. Meunyoe 2 ré, 16 on, tamah 16 on, 3 kilo 2 on. Keumudian meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh sama dengan jih saré teungoh leubeh 2 ré han troh. Padit tapi takeuet. Itulah ukuran nyang ka geusimpul lé ureuëng peugét kitab dengan bahasa nyang mudah. Dalam kitab tersebut geusimpul dengan bahasa gharamah. Meunyoe meunan, bak Syafi'i peue tabri keu zakeuet fitrah, breueh. Padit, 2 kilo 7 on siteungoh. Tacok breueh 2 kilo 7 on siteungoh, taci sukat padit aré. Hana troh saré Teungku. Ka jeuet cit Teungku, hana troh saré bék keunan Teungku. Anta tasukat pakri, 2 aré ka nyoe, ka keu 2 aré Teungku. Ka 2 aré, ka keu 2 aré Teungku. Pakon? Karena aré itu takaran Teungku. Aré jameun geupeugét bak trieng. Aré jameun geupeugét kira-kira bak seukée geupeuet. Aré jameun geupeugét juga lagée bicara bak trieng. Meunyoe trieng rayeuk atot, teuntée geukoh sadub jih. Trieng nyang ubit teuk batot sama dengan jih niet lom Teungku. Meunyoe meunan adalah ukuran 2 kilo 7 on. Tacok tapeuék 2 kilo 7 on. Meunyoe breueh nyan kira-kira jih halôh bacut, ngon breueh nyan gasa bacut, biasa jih bervariasi ék. Tacok breueh siaré siteungoh, nyang breueh halôh ci timang, tatimang. Cok breueh 2 aré siaré siteungoh, nyang breueh gasa ci timang. Na beda bék Teungku. Meunyoe meunan adalah nyang takaran umum, bi fitrah breueh ngon takaran kilogram. Hana asai lé Teungku. Leubeh jeuet, kureueng nyang han cukôp. Kemudian dalam mazhab Syafi'i, kali bicara juga han jeuet jiôh yum. Lagée ada bicara meunoe Teungku. Kesimpulan geutanyoe Aceh, peue atra tabi keu fitrah, breueh. Jeuet jiôh yum péng, han. Padit taboh keu fitrah, sidroe ateueh, 2 kilo 7 on siteungoh. Takali teuk padit. Alih beu-o lôn mé breueh. Takali teuk kira-kira péng. 2 kilo 7 on siteungoh meunyoe tapeugét keu péng padit. Sekian 15 ribée ya, atau 14 ribée ya. Sama dengan tacok péng 14 ribée tajok Teungku. Cocok yum péng ngon ukuran breueh 2 kilo 7 on siteungoh. Ék ka jeuet ngui? Han. Ateueh Syafi'i Teungku. Pakon han jeuet ngui bak Syafi'i? Kon hana sadub ngon yum breueh. Karena di Syafi'i han jeuet jok yum. Han jeuet jok yum Teungku, jok benda. Meunyoe meunan bék ilée nyang 14 ribée sidroe, 100 ribée tajok sidroe pakri. Han jeuet. Kon karena hana lom sép, han jeuet jok yum nyang bak lôn kheun Syafi'i. Pakri cit ka jok adalah benda. Sudah. Alih keu Hanafi Teungku. Imam Hanafi droeneuh nyan jeuet boh satu daripada peuet. Apabila beu-o teutamé, nyang phon di gohlom taneuk peugét ukuran nyan padit takaran 1 sa' bak Hanafi. 1 sa' bak Hanafi 3800 gharamah geutuléh. 3800 gram. 3800 gram, 3 kilo 8 on Teungku. Bunoe 2 kilo 7 on siteungoh Teungku. Hinoe 3 kilo 8 on Teungku. Sama dengan di jih 1 kilo siteungoh on leubeh le sa' bandeng bak Hanafi. Meunyoe meunan di Imam Hanafi padit saboh sa', 3 kilo 8 on. Meunyoe nan balek, tamé ti tanyoe yum breueh 3 kilo 8 on. Nyak sép. 3 kilo 8 on yum breueh tajok bék 2 kilo 7 on. Han jeuet cit Teungku. Pakon keu han jeuet? Karena di Hanafi laén nibak peuet macam breueh han jeuet. Harôh peuet macam nyang jeuet bi keu nyan Teungku. Meunyoe nan padit takaran bak Hanafi, 3 kilo 8 on. Peue atra tabri peuet macam, kurma udeb, kurma tho, syair, zabib. Pekerjaan nyang berlaku bak tanyoe Teungku, breueh hana tamé, péng tamé. Padit mé péng, padit lôn jok péng Teungku, ata kira ju padit yum breueh tanyoe Teungku. Dumnoe yuem breueh sama dengan geukali dumnoe jeuet keu péng Teungku. Apakah barang nyang ka tajok ateueh Syafi'i jeuet? Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Karena bak Syafi'i hanjeuet yuem. Taminah, lôn hana lôn dong bak Syafi'i. Lôn taklid Imam Hanafi nyang jeuet jok yuem Teungku. Jeuet? Hanjeuet. Kon hanjeuet jok yuem di droeneuh nyan. Karena kon yuem breueh bak Syafi'i Teungku. Yuem peue cit, yuem boh rutab, atawa yuem boh tamar, atawa yuem boh syair, atawa yuem boh zabib. Rutab, syair, zabib, jareueng takalon di Aceh. Nyang kalem takalon adalah tamar, boh keurma Teungku. Nyang menjelang buleuen nyoe ka itamong keurma Teungku. Meunyoe nan padit kira-kira 3 kilo 8 on keurma Teungku. Padit 1 kilo keurma. Di nyoe, 3 kilo 8 takali duna, nyang na damé péng Teungku. Padit keurma Teungku. Keurma itu bervariasi, na mutu tinggi, na mutu rendah. Keurma nyang troh keu geutanyoe Aceh nyang pasaran jih, nyoe keurma buangan di Meukah Teungku. Pat mantong imeukat keurma, teutroh keudeh halal ikheun. Ubé ék pajoh, pajoh jok Teungku. Hana ikheun. Ban tacok tingkat watèe bakri, wahid halal, isnen haram ikheun. Sineuk jeuet pajoh, asai dua neuk hareuem jicok Teungku. Ibi sineuk tok Teungku. Adakala ajwah, adakala kira-kira kon ajwah Teungku. Bakri cit adalah sukari Teungku. Meunyoe nan, meu peunan kurma, kurma sedang tacok. Kon breueh ramus, kon breueh kira-kira bicah kulét. Breueh sedang Teungku. Peue atra breueh sedang, peue atra keurma sedang, sukari Teungku. Padit yuem keurma sukari 1 kilo, 1 kilo adalah 20 rial Teungku. Padit 1 rial adalah 4 ribèe, sama dengan 1 kilo adalah 20 rial, 80 ribèe 1 kilo. 1 kilo 80 ribèe. 3 kilo, 3 kali 8, 240. 8 kali kira-kira jih 4, 4 32. 280 Teungku. 280 tamah kira-kira jih 8 kali 4, 32. Jadi jeuet kali mantong nyan Teungku. Meunyoe jumlah kira-kira 3 kali 8, 240, 300 sekian sidroe Teungku. Mé péng malam uroe raya, ilôn Hanafi lôn jok bakri. Cok péng 320 sekian, nyoe takheun lôn. Jak that lagèe, ilôn lôn dong bak Hanafi Teungku. Karena di Hanafi hanjeuet boh peulaén. Boh atra nyan, meunyoe alih keu yuem, yuem nyan Teungku. Nyoe nan taboh teuk péng. Tanyong bak Syafi'i, jeuet ngui? Han. Ilôn lôn dong bak Hanafi, jeuet ngui? Hana sép. Ateueh Syafi'i han lagot karena hanjeuet boh péng, ateueh Hanafi han sép karena kon dumnan yuem Teungku. Sama dengan fitrah nyang ka damé keu peue jeuet kah? Inilah persoalan Teungku. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, bèk tadeungoe gah bak Hanafi jeuet boh yuem. Yuem peue jeuet boh bak Hanafi, kon yuem breueh, yuem tadroe keu Teungku. Peue atra tadroe keu Hanafi, peuet macam, rutabin, sya'irin, tamarin, zabibin. Karena lam bahasa Nabi, min rutabin, min tamarin, min sya'irin, min zabibin Teungku. Peuet macam, leubeh bak peuet han sah. Taboh nyang kon peuet macam bak Hanafi, han sah. Meunyoe nan, satu daripada peuet jeuet boh. Apabila taboh satu daripada peuet jeuet, adakala tamé barang, adakala tatijik péng Teungku. Lôn beu lôn mé keurma 3 kilo 8 on. 10 teuk 38 kilo tamé Teungku. Ha, ék tamé Teungku 38 kilo Teungku. Saboh umpang rayeuk Teungku. Beu tamé bakri, meunyoe sidroe 320, cuba kali. Thon nyang ka likot nyoe kira-kira jih 20 rial 1 kilo, rial mantong 4 ribèe, sama dengan 1 kilo 80 ribèe. 3 kilo, 3 kali 8, 240. 8 on, 8 kali 4, 32. 280 tamah 32 ribèe, sama dengan 312 ribèe per satu urang. Tateumé, gok lôn bloe breueh, lewat 380, dua boh sak ka meuteumé, saboh rumoh sép. Pakon jih galak that mé Teungku. Nyan ban troh bak tingkat nyan, oh, hana jadeh Teungku Imum. Pakri cit kumé breueh mantong. Ya cok Teungku. Jadi ujong-ujong jih begitulah labet Teungku. Bèk na terpaham nyang bahwa soe peugah hanjeuet. Karena bak Hanafi jeuet boh yuem Teungku. Meunoe labet Teungku. Kemudian, sebagai cuba taci cok kesimpulan, pakon hubungan ngon lheueh taat Allah harôh Rasul sebagaimana nyang kana, Pakon talakukan aqimus shalah, atuz zakah dan raya fitrah lagée nyan? Dalam tapeugét peulaksanaan dan talakukan kira-kira cara pembayaran dua kali teratur, sehingga adalah lé geutanyoe menjelang Ramadan di ujong teuk dalam rangka pembayaran zakat fitrah, bék na kira-kira na program jok péng. Terkecuali lôn leumeujok péng, leumeudong ateueh mazhab Hanafi. Padit tajok? Ukuran jih 3 kilo 8 on keurma, bék keurma nyang troh keunoe. Sukari dalam kotak jih. Kira-kira meunyoe jinoe ngon péng geutanyoe 320 ribée, jumlah 3 kilo 8 on. Meunyoe 10 di rumoh, 3 juta 800. Meunyoe tamé breueh, rab tikhan gampông teuh keu buyong breueh. Lagée nyoe lah atoran. Dan bék na teugambar nyang bahwa dalam mazhab Hanafi na boh yum, hana ureuëng kheun kon. Ék sah, sah. Jeuet, jeuet. Padit taboh, 3 kilo 8 on, yum adalah pokok. Kon 3 kilo 8 on, yum breueh. Kemudian yang terakhir adalah ayat nyang keulhée geupeuikat, "Anisykur li wa liwalidaika." Keu Allah payah terima kasih karena Allah tukang bri, wa liwalidaika, keu ureuëng syik payah terima kasih karena ngon sabab droeneuh nyan di. Na meucéh nyan nangko? Hana meucéh nangko. Keu Allah terima kasih karena lé Allah Taala ka neubi geutanyoe na, lé geutanyoe payah syukur keu ureuëng syik wab droeneuh nyan, sabab droeneuh nyan na. Harta nyang ka neubi lé Allah Taala keu geutanyoe syukur kepada Allah, tetapi kira-kira wab na ureuëng kaya geubi zakeuet keu geutanyoe, payah terima kasih lé geutanyoe rendah keu ureuëng na. Iéleumé nyang neubi lé Tuhan keu geutanyoe Allah tukang bri, tetapi jeuet bacut-bacut sapeue wab na ureuëng peurunoe. Meunyoe meunan adalah keu nyang bri payah tasyukuri, sabab barang neubri lé Tuhan neupeulapék keu bak sabab pih payah taikuti. Sehingga geukheun, "Anisykur li wa liwalidaika," kon meucéh keunan. Nyan nyang jeuet keu pokok. Pakon geuyue syukur keupada dua ureuëng syik? Jareueng ureuëng na bahkan hana nyang na tanpa ayah. Hana sidroe neupeugah lé Allah Taala Nabi Musa, Nabi Isa. Oleh karena nyan seakan-akan keu lôn ka syukur karena lôn peujeuet droe keuh. Keu ureuëng syik keuh pih syukur karena seungkira kon na gobnyan seucara lahé hana droe keuh. Keu lôn ka syukur, ka syukur pula keu ureuëng bi zakeuet keudroe, karena seungkira kon na gobnyan tukang bri, gasien mandum hana zakeuet. Keu lôn ka syukur, pakon karena lôn bi iéleumé keudroe, seungkira kon na ureuëng peurunoe gata hanjeuet teuh. Seuluruh jih keu lôn ka syukur karena na tukang sidroe dua, tukang jaga hana jadeh karu. Keu Allah tasyukuri, dan kemudian juga keu ureuëng jaga hana jadeh karu payah tasyukuri niko. Beginilah kira-kira ukuran hablim minallah wa hablim minannas. Apabila lagée nyoe atoran meuteumé, meuteumé kesimpulan nyang bahwa agama neupeutrön lé Allah Taala bukan untuk membawa nyaman, tetapi agama adalah untuk mengakibatkan kepada aman. Sehingga datang agama Islam sesudah membawa mengabadikan kenyamanan juga akan menghasilkan keamanan. Artinya, até puas, ujong seunang. Até hana meuganggu, bak ujong hana keunong azeub. Inilah hasil hikmah meunan. Meunyoe meunan, supaya nyak seunang udeb lam donya nyaman, nyak seunang udeb di akhirat aman, jalur satu-satu jih ngon jalur atoran agama. Tanpa atoran agama dan tanpa agama, paling-paling mendapat nyaman, tapi tidak mendapat aman. Leubeh sakét hana aman ketimbang bak geutanyoe na nyaman. Nyaman hanya sekejap, tetapi aman berkepanjangan. Mangat pajoh teungoh tapajoh boh drien, tapi sakét kolesterol 2 thon han puléh niko. Mangat bak babah tarasa lé geutanyoe sie kaméng, ibeudôh darah tinggi meuthon han puléh niko. Lalu mangat geutanyoe taplueng ngon ureuëng laén kon ureuëng inong teuh hanya sejenak, tapi sakét peunyakét nyan leubeh panyang. Rot sakét niko. Neubi aneuëk di Allah Taala deungon buet curang pakri, sipanyang umu sakét niko. Pakon hana teubangsa, hana sah, hana sah, hana sah. Meunyoe nan, bék cari nyaman, tapi tolong cari adalah nyaman dan aman. Agama membawa kenyamanan dan keamanan, tetapi aturan manusia hanya mencari nyaman, walaupun bak ujong hana mengingat asai nyang penting aman. Demikian kira-kira kajian geutanyoe. Yang terakhir, menjelang Ramadan, Teungku ngon ulôn tuan sebagai keluarga dan saudara, yang mungkin pertemuan-pertemuan kadang-kadang kana apabila treb likot, banyak sedikit jih asai ka meuturi, pasti satu daripada dua. Makon meutamah hubungan gét, na teumpat reutak bacut, meunyoe kon meutamah carông, peunan meutamah phala, na bacut meuteumé seusa, tapi menghadapi Ramadan, supaya bék tamé nyang hana jroh, lôn tuan bék tuan mé hana jroh karena ngon Teungku, Teungku kadang-kadang bék na hana jroh ngon awak lôn tuan, kiranya Teungku sekalian maafkan lahir batin, semoga geutanyoe tamasuki lam Ramadan dalam keadaan posisi ka gleh daripada segala nyang kuta. Semoga tanaman nyang teutamong dalam Ramadan tu, insya Allah akan tumbuh dengan subur. Demikian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal, bihaulika wa quwwatika ya Azizu ya Muta'al. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.